Somoini bakoba ida gisakni koborrangko ra·batenga, uarangko an·ching knae ra·angtengna. Gaza-o Israel air strike ka·o sak 20 Palestinrang siaha. Uamangni gisepo bi·sarang aro paramedic ba sam inggipa saksaba sigipao bak man·chapaha. Aro sak 40mang sakgna man·aha ine hospitalrang parakataha. Israel military-ni parakatani gitade tank aro aircraft-rangchi Gazani north chipak terrorist-rangni kosako precise strike ka·aha. Israelni parakatani gita ia terrorist-rang uamangni sipairangko goaha aro saksa official-ko namen saknataha. Ia a·selara yellow line-ni sambao a·sel ong·aha, jeon Israel drone-rang Gazao dongtokachim. Israelni parakatani gita ia kamara Hamas baksa dakgimin ceasefire ba dakgrikako dontongani niamko pe·ani ong·aha. Hamasni parakatani gita Israelara bi·sarangko aro manderangko so·otna gita ia gogrikaniko flimsy pretext ba mangrakgijagipa golpo dake jakkalskaenga. Al-Shifa Hospital Gaza City-o sak 13 manderangni manggisiko man·soaha. Uamangni gisepo sakbonga bi·sarang dongachim. Ia manderanga Zeitoun aro Tuffah jolrango donggipa nokrang aro camp ba tent-rango goaniko man·e siangtokaha. Nasser Hospital Khan Younis-o sakbri manderang siangaha aro uamangni gisepo saksa bi·saba dongachim. Al-Mawasi jolo sakgni bi·sarang Rahaf aro Remas Abu Jamia aro ba sana bananiko dakgipa Hussein El Samiri saksaba so·otako man·aha. Hussein El Samiriara gipinrangko sana bananiko dakna re·angmitingon gnigipa changna strike ka·taiao siangaha. October 10-oni dakgrikani dontonganiko ba ceasefire-ko Israel aro Hamas dolgnian pe·enga ine uamangni kamko nikna man·enga. Minggipin koborrang, re·anggipa January jani 9 tariko Rajabala jolo donggipa Golgan songo Dilseng M Sangmako so·ote galanina police-rang mande saksako rim·dapna man·aha. Aro ia a·selara rim·ako man·gipa da·o gimik sak 9 gapengaha. Police-rangni uiatani gitade ia a·selni bidingo police-rang bilsi 26 ong·gipa Anisur Sheikh-ko Mongolbar walo Betbari songoniko rim·na man·aha. Dilseng M Sangmako so·otanina Rajabalani police-rang bilsi 26 ong·gipa Anisur Sheikh-ko rim·dapna man·aha. Rim·ako man·gipa mande batanggimin adita salrangna police-rangoni kate dongengachim. Indiba uko police-rang Mongolbar walo Betbari songoniko rim·na man·aha ine West Garo Hills a·jani Superintendent of Police SP Abraham T Sangma parakataha. Iani skangba police-rang ia a·selni bidingo sak 8 manderangko rim·na man·ahachim. Aro rim·ako man·gipa manderangni bimingrangara bilsi 30 ong·gipa Anarul Islam, bilsi 47 ong·gipa Rafiqul Islam, bilsi 40 ong·gipa Atowar Hussain, bilsi 30 ong·gipa Ariful Islam, bilsi 21 ong·gipa Asadul Sheikh, bilsi 22 ong·gipa Mujidur Hussain, bilsi 33 ong·gipa Mufidur Hussain aro bilsi 22 ong·gipa Mujahidur Rehman ong·a. Re·anggipa January-ni 9 tarik salpaksachibara Rajabala jolo niamgri chalaenggipa Rongkuareko chipatna re·ange re·bapilmiting somoio A·chik dolni member saksako Golgan songo dolsa manderang champengsoenba ro·ong, rua, jongpol aro uandakgipa silchiderangchi chadapsoaha aro ia manderangni chadapanichi A·chik member-rangoni saksa Dilseng M Sangma rasonggribee so·otako man·na nangahachim. Ia a·selni bidingo sandirokna gita Dadenggre-ni Sub Divisional Police Officer SDPO RA Sangmani dilanichi Special Investigation Team SIT-ko songaha aro ia a·selo jak donggipa manderangni bidingo saoba koborrangko man·genchim ong·ode 7005680094 nomborona uiatna police-rang uiataha. Minggipin koborrang, Ukraine-ni President Zelensky Russia-ni energy sector-ko target ka·e goani ja·man Kiev-o current ba bijoliko watpiltaina gita sak 200-na batpile refill crew-rang kam ka·enga ine parakataha. Kiev-o dingtangmancha 1100-na batpile apartment-rang bijoli gri ong·enga aro gipin biaprangoba obosta namjaenga. Kharkiv-o bijoli on·chakgipa power plant damsako namatpilna man·sokgija dake nosto ka·aha. Kiev-ni Darnytsia CHP plant ba namen nosto ong·aha. Kiev-ni manderang chi aroba current bijoli dongjani gimin manderang freezing cold ba sinbee buringo aro metro station-rangoba fan-rangko ping·e gital dake dongna nangtokenga. Chinaoni chakna gita warming center-rangko sulsul kurie on·enga. Donetsk, Dnipropetrovsk aro Zaporizhzhia biaprangoba dakgrikangachi manderang sia bon·ako man·aha. Peace talk aro diplomatic kamrangni gimin a·gilsakni gipin dilgiparangba ia obostao bak ra·tokenga. Jekai President Trump-ni mol·molachi Russia antisani pal gita dakgrikaniko dontongatahachim. Indiba iani ja·mano Russia dakgrikako a·bachengpiltaiataha. UK-ni Prime Minister ia dakgrikaniko barbaric ba asol sel·gijagipa ine parakataha. Maina manderang da·o namen sinbea obostao neng·nikaniko man·tokenga. US-ni Special Envoy Steve Witkoff aro Jared Kushner-ni dilanio Ukraine aro Russia-ni representative-rang UAE-ni capital Abu Dhabi-o peace deal-ni bidingo agangrikenga. Peace deal-o territory ba a·dokni gimin neng·nikanirang donga, maina Russia Donbas jolko on·ratchina dabienga. Mingmin koborrang, Russia Foreign Ministry-ni parakatani gita Indian ripengrang Russia-ni oil breanio uamangni chakchike donganio maiba dingtanganiko dakgen ine bebe ra·na maming a·selgri. Energy badinganiara damgni a·songna gita namgniko ra·baenga aro biapni energy market-o tom·tomate rakkina dakengasa ine uamang dingtangmancha janapaha. White House-ni janapatani gita White House-ni Press Secretary Karoline Leavitt parakataha je US President Donald Trump aro Prime Minister Narendra Modi-ni dingtangmancha agangrikani ja·man India a·song Russia-ni toko brena dontongataha aro uamangni crude oil-ko US-oniko ra·baskaengaha ine uamang aganaha. US-ni official-rang India Russia-oni toko brena dontongataha ine agangenchimoba New Delhi India-oni maming formal statement ba sakki on·ani dongkujaenga. Russia-ni spokesman Dmitry Peskov parakataha je India-oni toko brena dontongani gimin maming official-rang parakatgipa u·iataniko uamang man·kuja. Reuters report-ni gita Indian refiners toko brena dontongchina sorkari maming ge·etaniko on·kuja. Uamangni aganani gita brena dongimin ba somai kapgiparangko matchotatna gita uamangna somai nanganiko u·iataha. Koborang bon·aha, sakantikon mitela.